Ababwatani b'ekiama gia ODM korwa ase ekaunti ya Kisii ande nabasae nigo bono banyarire bagotogia omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga ase egetambokero kiaye anyarete gakoirana komochora oyokoria ekerogo ki'obogabana ase ekaunti eyio Simba Arati koba oyomo bw'abaria bakomokorera ekambeini gose okoraa ekambeini ase ensemo eria ya Nyanza anene ase orogongo rwa Gusii bakorawa na Dennis Mosoti nigo bono abasae abwo batogirie egetambokero ekio na goteba buna nabarabwo nigo barasome obwa Azimio la Umoja boigo Nigo batebire buna Simba Arati naisaine gochia koba omogabana bw'ekaunti ya Kisii. Twacha amo nabasae ba Kisii County under the ODM Youth League. Twacha iga iga koenekeria ense ng'a mbuya mono omosike Raila Amolo Odinga ase okomochora omosike Simba Arati na omosike Momoima Onyonka ase okoba Azimio Presidential Campaign as Nyanza Region. Ayio namasikani amanene mono Ase omosike Raila Amolo Odinga agochora abagusii naende achorire presidential campaign etimu ya Simba Arati togoteba mbuya mono. Eparty ya ODM nigo egokora chicampaign chiaye peaceful. Baria competitors baito ase eng'encho batabwati chiagenda naki okoigwa bagoteba na Simba Arati nomonto bwefurugu. Simba iga abwate chiagenda naende abanto abange Kisii County baanchire eagenda yaye. Ase engencho abwate omoroberi bw'ogochenchia Kisii County. Miss Misati kutoka Bonchari constituency. Sisi tunaomba mwenye, mwenye siasa yeyote anafanya kazi ya siasa akafanye kampeni zake kwa amani. Timu Simba Arati ni timu yenye iko na amani, upendo na umoja. Inataka kuhakikishia mwananchi, mwana Kisii County ya kwamba amani kitu muhimu. Bila amani kaunti haiwezi songa. Sisi tumekuja, hatujakuja kupiga mtu vita, bali tumekuja kuomba vijana wasitumike vibaya, bali wakafanye siasa ya amani, upendo na umoja, kwa sababu siasa itapita, lakini undugu utabaki kuwa undugu.